إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala, chers frères et sœurs, dan so liv ki li'nn desann ver nou, ki li amenn nou a reflesir, a medite, kouma limem li dir, kitabun, enn liv ki nou finn desann ver twa, mubarak, ki beni, liyadabbaru ayatih, afin ki zot medit lor so bann verse. Dan sa Koran la, chers frères et sœurs, Allah subhanahu wa ta'ala inn amenn komie kiksoz ki pou nou, antan enn krwayan, nou lir li, nou medit lor la, afin ki nou profit noumem dan dunya, dan axirat. Imazinn nou aster, Allah subhanahu wa ta'ala amenn bann verse ki limem li dir, limem li koze la, pou li montre nou si to oule vinn enn serviter Allah, to oule gagn sa karakteristik spesifik la, to oule gagn sa bann tit la, be swiv sa bann kalite la alor. Li donn nou li. Dan soura 25, soura Furqan. Al-Furqan, kouma de la nou gagn farraqa yufarriqu, ki ve dir separe. De la nou gagn le nom Umar Al-Farouq, radiyallahu anhu, ve dir se enn kikenn ki fer diferans ant le bien e le mal. Al-Furqan ve dir enn kikenn ki separ de kiksoz. Sa Al-Furqan. Dan sa soura la, so lafin, sa ki nou tande dan namaz Isha, dan tou le de rakat, se kan Allah subhanahu wa ta'ala li amenn ver nou bann kalite d'enn personn kan li ena sa lor later. Kan li ena sa lor later, li et rekoni devan Allah kom enn serviter Allah. Me la, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn apel li serviter Allah direkteman. Me li apel li serviter Ar-Rahman. Ar-Rahman, derive di mo Rahma, ki ve dir pitie. Me selman kan nou ekrir li, nou ekrir alif, lam, re, he, mim, noun, me selman nou dir Ar-Rahman, nou rise. Nou pa dir Ar-Rahman. Pourtan pena alif la. Pena alif la. Parski labaz, se te ena enn alif, lam, mim, alif, noun. La koumsa nou dir li Ar-Rahman. Nou pa met alif la, nou, parski nou met, kouma nou dir, enn kala zabar, ou ris li lor kat ti vwayel. Ar-Rahman. Kifer? Parski dan gramer arab, bann mo ki terminn par alif, noun, se bann mo ki ou servi pou fer kone ki sa kalite la, ena li boukou dan sa dimoun la, kan li pe servi sa adjektif la. Lexanp, le mo koler dan langaz arab ve dir ghadban. Kifer nou dir li ghadban? Parski dan sa moman la, li extra an koler la. Fin. Enn dimoun li fin, nou apel li jaw'an, parski li pe fin la. Enn dimoun li, on dirait, li lour, oubien li pa, sa ki nou dir pares. Dan langaz arab, nou apel li kaslan. Alif noun. Parski ena boukou dan li. Donk, kan nou pe dir Ar-Rahman, derive de mo Rahma, nou pe montre ki Allah subhanahu wa ta'ala ena kwa dan li? Boukou pitie. Ena boukou pitie. Pitie se kwa? Pitie se sa feeling ki vinn a linteryer de nou insan, kan nou get enn kiksoz ki nou sagrin li, ki, ofet, lakoz sa halat ki li ete la, mo dispoze fer tou pou sanz so sitiasion. Mo dispoze fer tou pou sanz so sitiasion. E pourtan, parfwa, ena kiksoz, mo pa kapav fer nanye mem. Mo pa kapav fer nanye. Me selman si sa for dan mwa, sa kapav fer mwa plore kan mo get zot. Sa se pitie. Allah subhanahu wa ta'ala, kan finn fer lakreasion, li finn kre pitie an 100 bout 100. Li gard 99 pou li, enn sel li inn anvway lor later. Dan sa enn ki li inn anvway lor later la, pran depi Adam alayhis salam ziska sa dernie dimoun ki pou vinn lor later la, zot tou inn pran enn bout dan sa enn la. Enn bout, enn bout, enn bout. Zis dimoun? Non, mem bann zanimo ki inn vinn lor later. Ou'nn get sa ti poul la, la kouma ou koste ar li, kan li, so mama ki fer? Li vini pou bek ou. Li pran so tipti, met anba so lezel. Ki kiksoz ki'nn fer li fer sa? Sa pitie ki ena andan sa mama la. Pourtan, li enn poul. Kot li gagn sa pitie la, li? Enn bout dan sa enn la. Demin li mor, li pran so pitie, li ale li. Li pa kit lor later sa. Vedir tou sa dimoun ki ena lor later la, tou sa pitie ki zot ena la, kot zot gagn sa? Enn bout dan sa enn ki Allah finn anvway, Allah subhanahu wa ta'ala konbien gard pou li? 99. Aster mwa, mo pe al aprann bann kalite Ibadur Rahman. Vedir, pe rod dir mwa, to enn solda, to enn reprezantan de Ar-Rahman, twa. Ki to konportman lor later Allah alor? Sa ki mo bizin konpran la. Sifatur Ibadur Rahman, se pa ou dir mo rant dan masjid. Non, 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 non. To pou bizin montre sa limaz la a lexteryer, kan bann la gete, zot resi sanz dan sa bout dir, sa se enn serviter Allah. Non, sa se serviter Ar-Rahman, selwi ki ena boukou pitie la. Parski to pa trouv sa dimoun la kan se pitie li ena. Lakoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan li koumanse, ser frer, ser, li koumans li direkteman par li dir, "Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi hawna, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama." Premie kiksoz ki Allah atir nou latansion, se si nou konpran, se enn kikenn kan li pe mars lor later. Non, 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 non. Reget bien. Premie kiksoz ki Allah pe rod fer nou konpran, se ki enn serviter Ar-Rahman, se enn kikenn ki so limaz li donn a lexteryer, pa dan masjid. Answit, apre sa, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama." Bann ki pas zot lanwit dan sijda, dan debout, dan fer namaz. Sa enn deziem sa. Premie, dan lasosiete, ki limaz ki to done? Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala koumanse. Lakoz sa, li'nn dir, se enn kikenn kan li pe mars lor later, hawna. Li enn dimoun li dou. Vedir, ou pou sot devan li, ou pou debous devan li, ou pou tronpe. Kouma dir, ou gete kan ou pe sal koton la, la, delo la koule kouma la, pa fer okenn son. Pou li nanye. Pou li nanye. Ou kone kot plis ankor, dan li pa'nn fer nanye la, de li tronpe, ou bes, ou vid, ou dir li, "Ey!" Sa, li al trankil. "Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama." Ki pe montre nou la? Pe montre nou enn serviter Ar-Rahman, so konportman dan lasosiete, kouma bizin ete. Par sa ki Allah koumanse. Azordi, letan ou get mwa, sipa mwa sa, mo mem imam, mo mem moutawalli, mo mem donn azan, ok. Me selman letan ou get mo limaz ki mo done dan mo travay, letan ou get limaz ki mo done dan lasosiete, letan ou get, ki ou dir? Ou kone sa li imam sa? Ou kone li moutawalli la? Ou fel. Ou fel. Ou kone ki pli drol? Kan li zistifie sa aksion la pou dir, "Eh, pa kouma mo parey kouma tou imam, mwa." Me to ti pa pran pos la. Trezor ar pos la. Parski lakoz twa la, sa limaz ki to pe done la, dan lasosiete, ki arive? Ki ariv din Allah? Allah subhanahu wa ta'ala inn fini dir nou. Kisannla ki pou koz ar li? Al-jahiloun, bann ki ignoran, bann ki pa kone. Enn kikenn ki kone, zame ti pou tronp for, fer ta, zame ti pou fer sa li. Bizin kikenn ki pa kone la, la. Or limem ki to pou bizin dir, sorry, sorry, eskiz mwa. Or limem. Pa ar saki pa pe dir twa nanye la, li to pena pou dir nanye. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala vinn avek kwa? Li vinn avek, "Walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama." Bann ki pas lanwit dan sijda, dan qiyam. Me la, ser frer, ser, letan mo rod fer zefor pou aprann sa dernie parti dan soura 25 la, soura Furqan, letan mo get sa, mo dir, "Pa pas lanwit la." Non, difisil vinn koumsa. Kone Allah subhanahu wa ta'ala pa met okenn difikilte lor nou. Ibn Abbas radiyallahu anhu dir nou lor sa aya la. Enn dimoun debout, li fer de rakat apre Isha. De rakat apre Isha, li rant dan sa ayat la. Li fer de rakat apre Isha, li rant dan sa ayat la. Parski apre Isha, ki namaz obligatwar ena ankor lor nou la? Pena, aster Fajar. Vedir tou sa ki nou fer, ou pou apel li sunnat, ou pou apel li nafil, ou pou apel, gete kouma ou pou apel li. Li enn namaz ki pa obligatwar lor dimoun la, wi non, li rant dan sa ayat la. Subhanallah. Par de rakat. Par de rakat. Get ki bann kalite enn dimoun gagne. Trwaziem kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala ansegn nou, se kan li dir, "Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama." Walladhina idha anfaqu. Bann kan ena pou depanse. Nafaqa, nafaqa. An-nafaqa, ki vedir? Nafaqa vedir enn kiksoz ki kasiet. Nafaq vedir enn kiksoz ki kasiet. Se pou sa ki dan langaz arab, tinel vedir nafaq. Parski enn tinel, li kouma enn pasrel sa, zot tou pe trouv li? Non, li pas anba later. Kifer apel bann ki montre limaz de lislam, me selman alinteryer zot pa kontan lislam? Kouma apel zot? Ni, mounafik. Enn nifaq. Kifer apel li mounafik? Parski li kasiet sa, wi non? Nafaqa. Donk, de baz, le mo nafaqa vedir enn kiksoz ki an kasiet sa. An kasiet sa. Pena pou met mo foto lor status nanye, kouma mo'nn done. Parski li bizin res an kasiet sa. Walladhina idha anfaqu. Bann ki kan zot pou depanse, lam yusrifu. Zot pa, on dire, pran twa, pena problem sa. Allah pou donn mwa plis ki sa. Wa lam yaqturu. E ni, on dire, avan zot depanse, zot kalkile sa mwa la, la, vedir kouma pou gagn rezilta an desam, ena pou al aste liv. Non, gouvernman pou donn enn lane la. Pa kone kan pou koumanse. Enn sel kou li koumans fer tou, zis avan li tir 10 roupi pou li met dan masjid. La, si etan inn gresi, tom pou tir 10 roupi. Be semenn pase, mo ti donn 10 selman, non? La osi, li ezite pou li done. Li resi amenn li ant sa de la. Wa kana bayna dhalika, ant sa de la, qawama, li dan zis milie. Ki montre nou par sa ayat la? Allah subhanahu wa ta'ala montre nou par sa ayat la, ser frer. Enn, nou ena pou deal ar dimoun. Deziem, ena nou ibadat. Trwaziem, nou'nn sote, nou vinn avek li. Katriem, dan sa sosiete ki to pe viv la, to pou bizin sa ki to kontan donn lezot aster. Pou to vinn enn vre serviter Ar-Rahman, sa ki to kontan la, foulous, mal, pey sa. Sa, to bizin koumans depanse alor. Kifer? Parski Allah mem dir nou, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." To pa pou atenn lapiete osi lontan to pa depans sa ki to kontan. Kouma, kouma? Kone kan ou kontan enn kiksoz, ki kiksoz ki ena atase ar li la? Ou servo, ou lame, ou lipie? Non, se sa leker la. Kouma ou resi detas ou leker ar sa ki li kontan la? Plas la vid lerla. Dan mo leker, ti ena kas. Inn sann. Dan mo leker ti ena kas. Letan mo resi fer zefor par lord Allah, mo kontant mwa avek zis sa ki mo bizin. Anplis la, non. Pa lakoz enn ti kas anplis, mo bat enn overtime 3 er tan pou mo rat Magrib, Esha. Sa la, non. Mo pa aksepte. Letan mo detas mo leker li, be plas la res vid dan leker la, wi, non? Allah subhanahu wa ta'ala ranplas li par sa frayer la. La ki piete la vini. Allah subhanahu wa ta'ala, kifer inn dir nou, to pa pou atenn lapiete osi lontan to pa depans sa ki to kontan. Kifer? Parski sa ayat la, kan mo pe lir li, mo kone ki kontan la trouv dan leker. Be si mo'nn depans twa, vedir mo tro kontan twa, mo pe kit enn plas vid la, wi, non? Sa plas vid la, kisannla ki pou rant la aster? La ki piete la rantre. La ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn sa bir la. Ki amenn mwa aster pou koumans detase ar sa bann kiksoz la. Me avan tou, ser frer, ser, parmi bann kiksoz kle ki Allah subhanahu wa ta'ala amene dan sa koumansman, answit, kouma nou dir, se pa enn kestion, mo dire enn devwar. Nou'nn aprann li, konbien fwa nou'nn tann bann lezot frer explik nou li. Nou al lakaz, nou get dan lafin soura 25, soura Furqan, nou pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn amenn nou pou get so bann kalite de sa ki li atann depi enn personn, afin ki li gagn sa tit, Ibadur Rahman. Se Allah subhanahu wa ta'ala, kan li dir nou, bann ki sers proteksion. Apre avwar ki li finn dir nou, "Walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama", bann ki pas zot lanwit debout, pas zot lanwit dan qiyam, dan sijda, Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn sa personn la pou demann proteksion kont dife lanfer. Ki'nn ariv mwa la? Kot dife lanfer rantre ladan la? Ou kone, parmi bann kiksoz ki nou insan, souvan nou les nou anporte avek li. Seki ete, letan mo fer enn bonn aksion, mo santi mo'nn fini sove ek lanfer, sa pou lezot aster. Mo aret dimann Allah proteksion. Ou kone, ou pe get mwa koumsa la, letan mo dire mo pe trouv mwa depi Ramadan, mo pa'nn rat tahajjud ditou la. Ki ou pe krwar, Allah met mwa dan lanfer la? Ou pe rod fer mwa krwar la? Donk, kan mo lev lame pou mo fer dwa, pou ena sa bout la ladan, o Allah, mo dimann twa proteksion kont dife lanfer. Mo pe trouv sa bout la rantre la. Parski sa kantite ibadat ki mo pe fer tou le gramatin avan Fajar la. Allah subhanahu wa ta'ala, li koup sa andan nou. Get sa dimoun la ki'nn fer la. Lor later, kan li pe marse, li pe donn sa limaz de enn serviter Ar-Rahman. Dan so lakaz, li pe fer ibadat dan aswar. Li pe depans so kas dan sime Allah. Me malgre sa, li ankor pe demann Allah proteksion kont, li pa overconfident, sa dimoun la. Li pa overconfident. Azordi, mo les mwa ale avek sa, frer. Ou kone, demin si ena enn manze dan fami, letan mo'nn al manze, ep, azan inn done, mo'nn ale, letan mo retourne la, letan mo retourne, letan mo get zot pa'nn al fer namaz la, be, sa kriz mo pike la, ki'nn arive? Namaz zot pa fer? Ok, li vre, bann la, zot pa'nn al fer namaz. Me selman, konbien fason pli bon ki sa ti ena pou to dir sa la? Konbien fason? Sa ler la, kan to pe dir sa la, eski to pe dir li vreman antan ki zot finn al amenn enn dezobeisans, pa finn al fer namaz, oubien to pe rod montre ki mwa, mwa mo'nn ale la, zot, zot pa'nn ale? Konbien tom dan sa piez la la? Enn realite ki nou viv li. Letan sa overconfident la rant alinteryer de nou, ser frer, ser, san ki nou rann nou kont, se la ki sa larogans la rantre aster. Ou kone Shaitan, ou krwar li pou al rod White, ki pa ki ete, fini gagn kat klasik sa lane la? Be, sa ki'nn manze, inn manze la, li. Ki li pou al rode? Li pou al rod sa ki pou al senato taler la? Be sa deza lor lalis sa. Li pou rod kisannla? Li pou rod sa ki pe al dormi apre Esha la, pe met so revey sone pou li leve 3h15, 3h30 la. Ar li, li pou al zwe la. Ar li, li pou al zwe la. Lot la la ki pou al zwe? Pa res nanye pou sezon epik fini la. Pa pou ena, pa kas latet ar li, parski pa'nn fini gagn zot. Kisannla ki li pou rode la? Li pou rod sa dimoun ki gramatin fini fer tahajjud, li pe marse dousman, dousman, li pe al fajar, letan li pe fer fajar, vedir kouma to sorti fajar, mo bizin rod enn fason pou fer twa perdi tousala la. Sa ki li fer, frer. Lakoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala in between, kan li pe koz ibada, li amenn enn aspe par li dir, bann ki demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion kont dife, kont dife lanfer, parski kifer, innaha sa'at mustaqarran. Innaha sa'at, enn move plas, mustaqarran, e touletan li la sa. Ser frer, ser, pou nou terminn lor sa bout la, la nou pe koze la, nou pe koze la. Si nou demann enn dimoun, ki kiksoz ki to kone ena aster la la? Nou koumans li pli pre, li pou dir, wi, ena metro dan Moris aster. Ale, ale, kontigne beta, ki ena ankor? E ena avion, ena Concorde, ena satelit. Li gagn drwa enn lalis li pou donn nou la. Me selman kan sa dimoun la, li vir li enn tigit, li dir, nou pe koze la, Jannat exist. Jannat, li exist la, li exist. Inn fini kre sa. Nou pe koze la, lanfer exist. Mustaqarrun, li la la. Inn fini kre sa, inn garde sa. Pe atann kan bann abitan la vini. Frer, kan enn dimoun koumans dir ou sa an premie, la ki ou kone enn dimoun pe koz par so iman avan. Parski leres kiksoz, se tou bann kiksoz vizib ki nou trouve. Me sa, zot tou kapav koz sa. Me selman kan lakrwayans, lafwa d'enn personn koze, li pou koz sa ki linvizib la avan. Li pou koumans par sa Jannat ki Allah inn fini kre la, ki la la, li la, li vivan, li exist sa. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, dan sourat Dhariyat, e dan lesiel ena zot rizk, ek sa ki nou finn promet zot, vedir Jannat. E lanfer osi, li la. Donk se pou sa, sa dimoun la, malgre ki li pe fer sa bann ibada la, ser frer, ser, a okenn moman li pa'nn les li anporte avek sa ki fer, parski li kone a okenn moman so bann ibada, se zis kouma nou dir, enn de bann fason ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn li pou li gagn Jannat, me sinon li pou bizin pitie, pitie Allah, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. Kisannla ki'nn koze la? Ofet, kan nou fer tafsir, kan nou koz li, nou dir li dan sa fason la, قال الله تعالى كناية عن entel. Nou dir, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, parski se ayat Quran, me selman, pou kisannla? Sa lot dimoun ki'nn koze la. Sa ayat la, se enn ayat Quran. Vedir Allah ki'nn dir sa, wi, non. Me selman, fraz la, kouma li ete, kisannla ki'nn dir sa avan la? Fode dan lepok Daoud alayhis salam, li, li'nn dir sa. Lakoz sa, kan nou fer tafsir, kan nou dir li, nou bizin dir Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, parski se enn ayat Quran, me selman li pe dir sa o detriman de entel ki'nn koz sa an premie. Bizin enn kikenn ki'nn koz sa. Pa tou ayat, definitivman. Me selman kan nou pe, ale nou pran enn exanp. Allah subhanahu wa ta'ala dir, يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. O mo garson, pa fer shirk, sertennman shirk se enn gran zilm. Kisannla parmi nou pa kone Luqman ki'nn dir sa so garson? Alhamdulillah, nou kone, me selman repran li. Kan nou pe dir Allah inn dir, se bazan lor kwa? Ayat Quran la. Me selman parol la, kisannla ki Allah amene la? Li amenn parol Luqman. Li amenn parol Luqman. Donk, ayat Quran san okenn dout. Me selman fraz la kouma li ete, parski, aouzou billah, eski nou atann ki nou dir Allah pe dir? Non. E koumsa, komie, dan ninport ki plas, sirtou kan ena bann istwar, bann evennman ki Allah pe done, kouma nou pran Isa alayhis salam, kan li dir, اللهم أنزل علينا مائدة من السماء. O Allah, desann enn latab manze pou nou depi lesiel. Be Allah pou dir, اللهم li mem? Non, ou dir Allah finn dir, me selman, fraz la, kisannla ki'nn dir sa selman? Se Isa, Isa alayhis salam. Nou retourne. Nou kone ki par lord Allah, kot nou ti arete, se kwa? Se kan bannla inn vinn enn kout devan Daoud alayhi salam. Daoud alayhi salam, kot li ti ete, li ti dan so mihrab. Le mihrab, se kwa? Se sa laplas kot, pa pou, kouma nou ete azordi, me se enn plas kot li fer ibadat Allah. Kan nou get tafsir Ibn Kathir, rahimahullah, parmi bann kiksoz ki fer Daoud alayhi salam finn soke, parski sa zour la, li ti dir bannla, personn pa deranz mwa. Sa zour la, li ti dir avek bannla, personn pa deranz mwa. Donk, li pa ti atann ki kikenn pou vini. Bannla vinn devan li. Bannla dir li, pa bizin to per. Nou de, de khasm, vedir nou pe diskite. Al-khasm. Donk, port zizman lor nou, san ki to vers ver enn sel kote. Ki li dir? Li dir avek Daoud alayhi salam, "Inna hadha akhi." Sa mo frer. Ofet, se pa so frer shaqiq. Frer shaqiq ki vedir, frer shaqiq vedir depi mem mama, mem papa. Li dir, "Inna hadha akhi", sa se mo frer. E ofet, se ti zis enn konpagnon avek li. Enn konpagnon de kwa? Se so partner de travay. Get sa la, hein? So partner de travay, li dir li, "Sa se mo frer. Kone ki'nn ariv mwa la? La mo pe koz ar ou la, mo ti ena enn bon kamarad." Lexanp sa, hein? Nou'nn fer lekol ansam. Kouma nou dir, enn Pepsi, de pa, epi nou'nn bwar. Enn zour, nou'nn esey fer enn travay ansam. Nou'nn met kas ansam, nou'nn fer. Azordi, mo pe koz ar ou, personn pa kapav get figir personn. Konbien ou kone koumsa? Konbien ou kone koumsa? Isi, Allah subhanahu wa ta'ala koumans ayat la par li dir, "Inna hadha akhi." Ofet, zame ti so frer sa. Pou montre nou, zot vinn pou rod, zot pe diskite la, khasman. Al-khasman, nou ti dir, enn akize, zot dan, kouma dir, lakour la zot. Me selman, li ankor pe respekte lot la, la, wi, non. Sa ki pa bann premie kiksoz mo bizin trouve la. Malgre mo pa pe dakor ar twa la, e nou'nn vinn devan enn profet pou diskit nou kes. Me selman to reste ki to ete pou mwa selman. To res mo frer selman. To res mo frer. Frer, azordi sa, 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 sa. Zis sa ayat la, la, "Inna hadha akhi." Mo prop frer, mo prop frer. Lakoz li pa mem lekip ar mwa. Lakoz li pa mem parti politik ar mwa. Lakoz li, lakoz, konbien ena la ki frer, frer pa koze dan lakaz? Konbien koumsa? Pourtan, mo dimoun, mo lir Koran toulezour, mo get mwa koumsa. Konbien parmi nou la, la, frer, ser pa koze dan lakaz? Lakoz problem dibien. Lakoz problem dibien. Konbien lakaz koumsa la, frer? Ena dibien inn res koumsa, sorry si expresion la inpe for, zot bes li lakaz kot zot, dibien pe pouri. Parski zeritie pa le signe, les ale koumsa mem. Ki mo signe, mo frer gagn sa la, pena sime. Subhanallah. To prop frer, to prop ser sa. Pa pe dir ou etranze la, hein? Pa pe dir ou etranze la. Inn fini bat tou imam ki ena la. Si ti ena pou al rod imam Makka, Madina, pey enn tiket tou, fer li vinn diskit sa kes la, la. Me selman ou kone bann la koz arab ar mwa. Inn fini fer tou. Mo pa pou signe, mo dir ou. E bann ena avoy ou, ki ou fer pou, li fini kone ki fer pou koz ar li. Isi, so partner de travay sa. Zot pa'nn dakor. E get lor ki pwin zot pa pou dakor la. Dayer, zot fini lir li lakaz, alhamdulillah. Zot fini konpran lor ki pe vini la. Li ankor pe dir li, "Inna hadha akhi." De la, li dir, "Lahu tis'un wa tis'una na'ja." Li ena 99 brebi, 99 ti mouton. 99. Subhanallah. Get Allah subhanahu wa ta'ala kouma amenn sa lexanp la. Li fer sa ki, on va dire, feb la mem koze la. Answit, li dir, "Wa liya na'jatun wahida", mo ena enn sel mwa. Si nou aret la mem la, tro fasil pou konpran ki bizin fer la, wi, non? Ou ena enn sel bay. Ou pou aste enn bal manze pou donn enn sel mouton. Ou fatig ou. Ou pou bizin blok sa lanklo la, met so delo, met so la. Lakoz enn sel mouton, li deza dan le domenn, ena 99. O Daoud, mo ena enn sel mwa. Li ena 99 la. Li pe demann mwa sa. Kouma li demann mwa sa? Li dir mwa, "Akfilniha." Kafala, kafala vedir inn pran sou so responsabilite. Nou pa dir kafalatul yatim, nou pa dir kafil, nou pa dir wa kafa billahi wakila, kifaya. Kifaya vedir sifi. Ki linn demann li, "Akfilniha", les mo pran so responsabilite. Li pa dir li, "Donn mwa li." Vedir, si li donn enn tipti, mo pou fer twa kone, "E, to gagn enn tipti la, to gagn de mouton aster. Les mo okip li pou twa." Sa ki linn vinn demann li la, "Akfilniha." Li pa'nn demann li par la, la, hein? Parski li kone pou twa, ha. Met li ansam dan mo travay, les mo pran so responsabilite. To fatig twa toule gramatin, to bizin al lor montagn pou rod manze pou enn sel mouton. Answit, li dir, "Wa azzani fil khitab." O Daoud, me selman ou kone kan li pe koz ar mwa, li lev so lavwa. Vedir, ou'nn fini konpran lot la kan koze. Ou trouv diferans la? Sannla la, li, on dire, "O Daoud, mo ena enn sel mouton, li ena 99." Ou kone kan li koz ar mwa, zis mo tann so lavwa, on dire, lot la la, li os ton kan li koze li. Ena kalite dimoun la. Ser frer, ser, nou pran li. Nou pa pe koz lor lalwa Moris la, hein. Sa enn lot kiksoz la. Nou pran li. Dan enn lakour. Mo rant dan enn lakour. Kote, nou pa bann dimoun, on dire, gramatin, tanto nou foto lor lagazet, lor Le Défi, on dire, nou mem ki al vann pistas kot lakour, ninport ki ler nou rantre. Ou gagn kontravansion, demann fix penalty, trankil, bay. Hein, mo net pas lor lakes, mo net peye anba lakes, mo fini. Ki pou al prezant dan lakour, al asize, kriye ou non, isie vire, tengn so telefonn, hein, li ale kouma, res trankil. Pa anvi pas ladan, bay. Pa anvi pas ladan. On dir, pou mo evit tou sa bann problem la, mo aksepte pran fix penalty, mo ale. Ok. Me selman, ser frer, ser, si mo gagn enn dimoun, kan mo ena rezon, dir mwa koumsa, ou kone, bliye kas ou, mo pou diskit sa kes la pou ou, parski mo kone ou pa pou kapav koze ou. Vre, vre, ou pou kapav fer mwa, wi. Net dir mwa ki'nn arive, mo diskit ou kes. Samem ki nou dir enn avoka. Eski ena avoka dan din? Nou anvi kone si ena avoka dan din? Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan enn sahaba vinn avek li, Az-Zubair radiyallahu anhu, li dir, "Ya Rasulallah," li dir, "Ki'nn arive?" Li dir, "Be, li'nn gagne, li'nn gagn kwa aster?" Ofet, Az-Zubair ti ena enn propriete pou li, se enn kestion dan larivier. Me selman, li, kan li koze, on dire, ale si alos. Kone kan ena bann frer ki ena, on dir, zot pa kontan diskite, ena kalite la. Ti mama bann lezot maro so hak, wi, non? Ti mama bann lezot maro so hak. Letan li pe dir sa, enn lot sahaba tann li. Li dir, "Ya Rasulallah, li'nn perdi lakoz li pa'nn kapav diskit pou limem. Eski ou permet mwa al koz pou li?" Leprofet dir li, "Wi, mo permet twa al diskit pou li." Premie avoka ki finn ena dan din Islam. La ki gagn drwa. Vedir, kan mo kone enn dimoun pa kapav koze, ena enn lot gagn drwa al koz pou li. Dan din ena sa. Bon, ke sa, mo pa gagn zafer ar twa, mo gagn zafer ar li. To'nn gagn zafer ar li, wi, me selman li pa kapav koze, limem li dir mwa vinn koz pou li. Se din. To'nn gagn zafer ar li, nou konpran. Me selman limem li dir mwa vinn koze, parski dan din, ena kan enn dimoun pa kapav koze, li gagn drwa met enn reprezantan, wi, non? Li gagn drwa met enn reprezantan. Donk, demin, si enn kikenn, on dire, get enn avoka, parski li pa pou kapav koze, kouma li pou defann so hak? Enn dimoun li trankil. Sa se parmi bann kiksoz ki vini, e isi, samem ki li pe dir, "Wa azzani fil khitab." Vedir li pli for ki mwa lor koze. Donk, mo prefer vinn get twa. De la, Daoud alayhi salam dir li, "Qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'ajih, wa inna kathiran minal khulata la yabghi ba'duhum ala ba'd, illa alladhina amanu wa amilus salihat wa qalilun ma hum." Daoud alayhi salam get li, dir li koumsa, sertennman li'nn fer twa ditor. Par sa demann ki li'nn fer la, li'nn fer twa ditor. Kot ditor la vini? Li dir, "Wa inna kathiran minal khulata." Boukou parmi bann ki fer partner dan biznes. Nou aret la mem. Ou imazinn ou dan Koran ena partnership? Pourtan, Allah, kan ou get dan soura Sad, ayat 24, Allah subhanahu wa ta'ala, li koz sa. Sertennman, boukou dan bann partner dan biznes, zot manz hak zot kamarad parski zot ki pe kontrol biznes la. Exsepte bann ki ena iman ek zot fer bann bonn aksion, wa qalilum ma hum. Sa bien tigit ki ena sa. Partnership ena, wi, non? Partnership ena. Me selman, ayat la ki pe dir nou, boukou dan bann partner, ena enn ki pou manz. O, donk, ki'nn fini dir nou la, met tou an ekri lor papie alor. Met tou an ekri lor papie. Pa'nn dir twa pa fer partner la. Me selman, tank ena bayyina, ena tou kler la, ok, nou kontign nou biznes alor. Koumsa ki li vini. Get Allah subhanahu wa ta'ala kot sa amenn sa. Li amenn li atraver enn mouton. Li pe demann twa sa mouton la, be, li'nn fer twa ditor. Parski, kouma nou kone aster, parski li pa'nn dir li khulata, khalata ve dir melanze. Khalata ve dir melanze. Al-ikhtilat, se kan ena melanz. Kifer inn apel zot al-khulata? Parski mo'nn pran mo 99, mo'nn melanz avek to enn. Se pou sa ki nou dir, li pa'nn dir li, donn mwa li kado. Met li ansam, nou roul nou travay ansam. Non. Sa ki'nn dir li. Li dir li, tigit, bien tigit sa. Bann ki, kouma dir, kan pou fer enn partnership, pou kapav met tou bien an ekri, wa qalilum ma hum, bien tigit sa. Donk, demin, avan ou fer enn partner, ser frer, ser, et sir ki tou nwar sir blan lor papie. Et sir ki tou nwar sir blan lor papie. Avan ki demin, kan pou ariv bann moman, bann etap, ou mem ou pou soke. Ou mem pou soke. Pourtan, pena pourtan. Pena pourtan. Konfians, se enn lot kiksoz. Prinsip, se enn lot kiksoz. Kone letan li vinn donn ou sa lanvlop kas la, li dir ou koumsa, ena 10 000 roupi ladan. Ou tir li, ou konte, pa apel mank konfians lor li sa. Ena konfians lor li, se ki ou kone, sinon mwa ti pou donn twa kas la. Me selman prinsip la, les mo konte, parski to isto kapav vinn pran sa avek enn lot ki li pa'nn remarke ena 9 000 roupi ladan. Letan mo pran sa swadizan 10 la, mo amenn lakaz, letan mo konte lakaz. Apre Esha ki mo kont sa, mo'nn gagn sa depi apre asar mwa. Konbien dout vinn dan mo latet la? Dan mo lakaz, kikenn kapav vinn pran 1000. Mo'nn poz sa lor latab avan mo vini, kapav mo garson fini pase aster. Non, kapav depi li'nn donn mwa 9 000, la, li dir mwa 10 000. Konbien dout koumans vini? Kifer ti bizin ena tousala? Fer diferans ant konfians avek prinsip. Mo pa pe mank twa konfians kan mo pe rekont kas la devan twa. Me selman se enn prinsip. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, e an dernie, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa dhanna Daoud annama fatannahu." Daoud al kone ki nou'nn teste li. Kifer li dir sa? Parski sa moman ki li dir bannla sa, kouma raporte dan bann tafsir, ser frer, ser, bannla disparet devan li. Bannla disparet devan li. La, li al kone, Allah inn teste mwa alor. Sete enn tes pou li sa. Gete kouma li amenn sa, kouma bannla ale, se la ki Daoud alayhi salam, li dir kouma Allah subhanahu wa ta'ala raporte, "Annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab." Se la ki li fer roukou e li fer sijda, parski li kone sa se enn tes depi Allah. Ki nou gagne depi sa ayat la an dernie, ser frer, ser, se ki kan nou get ayat 24 aster. Mazinn li 24 dan soura Sad. Daoud alayhi salam, kouma raporte dan sertin bann tafsir, oubien mem si on dire li pa ti ni, me li reste ki kouma Allah, kouma Daoud alayhi salam reponn zot, "Allah inn teste mwa la." Toutswit li fer roukou, li fer sijda, li demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. Ok. Ayat la pa mansionn sijda. Li dir raki'an wa anab. Anab, se tawba. Li repantir, li retourn ver Allah. E lefe ki li fer roukou, li souzantandi ki li pou bizin fer sijda. Ki diverzans ki arive depi sa ayat la? Se sa plas la mem, ser frer, ser, bil ittifaq. Tou bann savan dakor ki dan Koran ena 14 plas ki nou bizin fer sijda kan nou lir. Plis enn ki ena diverzans lor la, eski bizin fer sijda oubien non, se sa ayat ki nou fek lir la, dan Soura Sad, ayat 24. La ki sa diverzans la vini. Ena dan bann mazhab, par exanp, kouma Imam Shafi'i rahimahullah, zot amene, zot dir, linn fer roukou, linn fer sijda, zot explik ayat la, answit zot pou dir koumsa, non, ena bann frer ki vini dir ou, wi, dan sa plas la pou bizin fer sijda, parski si Daoud alayhi salam inn tom dan, inn fer roukou, donk sou-antandi li bizin inn fer sijda apre sa, kan enn kikenn lir sa aya la, eksepte ki li pou bizin fer sijda, se 15em plas dan Koran, kouma nou dir 14 plis 1, se sa plas la ki finn ena diverzans, eski ena sijda, kan nou lir sa aya la, e kouma nou dir, ser frer, ser, ena diverzans, se pa azordi mo pa'nn dakor ar ou, ou ki pa'nn dakor ar mwa, se bann ki boukou pli konpran sa din la ki nou. Se bann la ki'nn diverze lor la. Donk nou, kot nou ete nou? Nou bien lwin. E kan nou gagn lokazion pou nou met an pratik enn aya, pou nou gagn rekonpans plis, frer, pa kit li. Pa kit li. Donk nou explik masala la se kwa. Demin mo pe aprann enn soura ki ena enn sijda ladan. Konbien kout mo bizin lir sa la? Get la, konbien kout nou lir sa ayat la? Be konbien kout sijda ou bizin fer? Enn sel sijda ou ena pou fer. Demin ou pe aprann enn soura, ena sijda tilawa ladan. Konbien kout ou pou bizin lir sa pou resi memorize parol d'Allah? Konbien sijda ou bizin fer? Enn sel sijda li sifi pou kouver konbien kout ou finn dir li. Sa sete listwar ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn ver nou pou montre nou ki Daoud alayhi salam, li parmi bann profet ki Allah finn donn li le zizman. Lot semenn sa ki pou avek nou, inshallah, ser frer, ser, kouma nou dir Daoud alayhi salam e Suleyman alayhi salam. De papa garson, de profet, zot bann listwar. Listwar ki nou pou pran avek Suleyman alayhi salam lot semenn, ser frer, ser, se kouma nou finn dir, nou kontign li, pena okenn sirpriz. Vedir, ou fini al get listwar de Suleyman alayhi salam dan mem soura, ou pou trouv ki finn ariv le moman ki Suleyman alayhi salam ti mor. Kan li finn mor, ti ariv enn evennman. Sa evennman la, se enn prev pou montre nou ki pena personn ki konn ghaib lor sa later la, eksepte Allah. Pena personn ki konn lefitir. Pena personn ki konn lavenir lor sa later la, eksepte Allah. Ena enn evennman ki'nn pran plas devan zot tou dan lepok Suleyman alayhi salam, e Suleyman alayhi salam ti ankor devan zot, se sa evennman la ki pou avek nou, inshallah, lot semenn. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.